Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 21, mơ̆ng glông 1 truh pơ 19. Lơm anŭn, Yêsu Khua pơƀuh ha wơ̆t dơ̆ng kơ ƀing juăt tui ƀơi hang ia rơsĭ Tiberiat. Ñu pơƀuh laih tui anai: Dŏ hrŏm hmâo Simôn Pơtâo, hăng Tôma, lĕ Điđimô, Natanael mơ̆ng Kana čar Galilê, ƀing ană Zêbêđê, hăng dua čô juăt tui pơkŏn dơ̆ng. Simôn Pơtâo laĭ kơ gơñu: Kâo nao mă akan. Gơñu laĭ kơ Pêtrô: Gơmơi nao tŏm ih. Gơñu tơbiă hăng đĭ ha boh song, samơ̆ mlam anŭn gơñu ƀu hmâo mă hơgơt ôh. Truh mơguah laih, Yêsu Khua dĭng dŏng ƀơi hang ia rơsĭ, samơ̆ ƀing juăt tui ƀu thâo ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ơ ƀing ană, hmâo añăm ƀơ̆ng mơ̆? Gơñu laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ. Anŭn Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ gơñu: Plĕ hơñual gah hnuă song, gih amra ƀuh. Gơñu plĕ trŭn, samơ̆ ƀu anăm hơdui đĭ tah, yua kơ akan lu tơkĕt tơkeng. Pô Yêsu Khua khăp laĭ kơ Pêtrô: Khua anŭn. Simôn Pêtrô phrâo hmư̆ Khua anŭn, jĕk mơtam, čut ao yua kơ ñu dŏ drơi soh, hăng kơdâo trŭn amăng ia. Ƀing juăt tui pơkŏn glaĭ hăng song, yua kơ gơñu ƀu ataih ôh mơ̆ng lŏn. Ƀiă hmâo 200 haih đôč, hăng gơñu hua ba hơñual akan. Lơm truh pơ lŏn, gơñu ƀuh hmâo laih angar apui tŏm akan gah ngŏ hăng ƀañ tơpŭng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ba rai bĕ akan gih phrâo mă laih anai. Simôn Pơtâo đĭ song hăng hua hơñual truh pơ lŏn, bă kơ akan prŏng 153 drơi. Tui kơ hmâo akan dŭm anŭn, samơ̆ hơñual ƀu tơĭ ôh. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rai pơ anai ƀơ̆ng bĕ. Ƀu hmâo hlơi amăng ƀing pô juăt tui khĭn tơña Yêsu Khua: Hlơi ih? Yua kơ thâo laih Khua anŭn. Yêsu Khua rai mă ƀañ tơpŭng hăng pơpha brơi kơ gơñu, hăng akan tui anŭn mơ̆n. Anŭn tal tlâo Yêsu Khua pơƀuh Ñu pô kơ ƀing juăt tui, laih Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Laih gơñu ƀơ̆ng huă, Yêsu Khua laĭ kơ Simôn Pơtâo: Simôn, ană Yôhan, ih khăp mơ̆ kơ Kâo hloh kơ ƀing anai mơ̆? Ñu Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ Khua, Ih thâo kâo khăp kơ Ih. Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô dơ̆ng: Čem bĕ ƀing ană triu Kâo. Tal dua, Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô: Simôn, ană Yôhan, ih kiăng mơ̆ kơ Kâo? Pêtrô laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ, ơ Khua, Ih thâo kâo khăp kơ Ih. Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô: Kiaŏ wai bĕ ƀing triu Kâo. Tal tlâo, Yêsu Khua laĭ kơ Pêtrô: Simôn, ană Yôhan, ih kiăng mơ̆ kơ Kâo? Samơ̆ pơtâo bơngơ̆t, yua kơ Yêsu Khua laĭ truh pơ tal tlâo: Ih khăp mơ̆ kơ Kâo? Hơnŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, Ih thâo abih, ih krăn kâo khăp kơ ih? Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Čem bĕ khul ană triu kâo. Sĭt biă, sĭt biă, kâo laĭ kơ ih, lơ̆m ih dŏ čơđai, ih hrăng hơdrăng ih pô, hăng nao pơpă ih kiăng, samơ̆ tơ ih jing tha, ih amra dăng tơngan, hăng pô pơkŏn amra hrăng hơdrăng brơi kơ ih, hăng ba pơ anih ih ƀu kiăng ôh. Yêsu Khua pơhiăp anŭn, kiăng kơ laĭ hiư̆m Pêtrô amra djai, đah mơ̆ pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal tlâo bơyan Paskha, či laĭ bơyan Yêsu Khua hơdip glaĭ. Hăng tơlơi ta phrâo hmư̆ anŭn, jing amăng hră anai laĭ anŭn tal tlâo Yêsu Khua pơƀuh ñu pô laih ñu hơdip glaĭ anŭn. Amăng tơlơi anai, jing anŭn ăt pơhơdơr brơi kơ ƀing ta bruă Yêsu Khua pơđar ta nao pơjing tơlơi mơak klă bruă Ama Adai pơtlaih. Pơƀuh amăng tơlơi ơi Pêtrô tôm ƀing gơyut nao mă akan. Tăng ñuăl mă akan amăng ia rơsĭ. Samơ̆ gơñu anŭn lơ̆m gơñu ngă tui tơlơi Yêsu Khua laĭ kah, ñu mơ̆ hmâo akan lu. Ƀu ngă tui tơlơi Yêsu Khua, jing ñu ƀu hmâo mă gơ̆t gơ̆t ôh. Anŭn Yêsu Khua laĭ: Plĕ bĕ gah hnuă song. Anŭn yơh ngă tui tơlơi Yêsu Khua anŭn jing hmâo mă akan lu. Yêsu Khua hơdip glaĭ, kiăng kơ dŏ hrŏm hăng ƀing ta amăng abih tơlơi hơdip ta, amăng tơlơi ta buih ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Amăng tơlơi mơtô kah hăng anai anŭn, ƀing juăt tui ñu nao mă akan, sem kiăng kơ hmâo asơi huă añăm ƀơ̆ng yơh anŭn. Yêsu Khua, samơ̆ bruă Yêsu Khua kiăng biă mă anŭn jing ñu bruă ñu pơđar ta. Kar ñu laĭ, kar hăng Ama pơđar laih kâo, kâo pơđar gih mơ̆n. Hăng ñu pơđar amăng kiăng kơ hmâo pran kơ ta anŭn, pran ta anŭn tŏ ta anai jing Jua Adai. Ñu brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Ñu bluh Jua ñu kơ ƀing ta. Hăng ta mă bruă anŭn, amăng tơlơi ta kiăng khăp kơ Yêsu Khua, kar hăng Yêsu Khua kiăng khăp kơ ta. Amăng djŏp bruă ƀing ta anet prŏng, ta mă bruă amăng pran jua kiăng khăp kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua tơña ta nanao: Ih kiăng khăp mơ̆ kơ kâo? Anŭn, tơlơ̆m ta mă bruă anŭn, kar hăng ñu tơña ơi Pêtrô: Ih kiăng khăp mơ̆ kơ kâo? Ih kiăng mơ̆ kơ kâo? Tlâo wơ̆t. Anŭn yơh kiăng kơ pơkra tlâo wơ̆t ñu hơngah kơ Yêsu Khua. Ta hơngah kơ Yêsu Khua lu wơ̆t. Yua kơ anŭn ta laĭ glaĭ hăng Yêsu Khua lu wơ̆t mơ̆n: Ơ Khua, kâo kiăng khăp kơ Ih. Amăng djŏp bruă anet prŏng ta, bruă buih ƀơ̆ng huă, biă dah amăng djŏp bruă ƀing ta anŭn, tŏ ta anai jing bruă Yêsu Khua pơđar ta. Amăng djŏp mơta bruă ta ngă kiăng kơ ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Tui anŭn yơh tơlơi pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta, amăng tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta. Yua kơ tŏ ta anai, ta thâo krăn Yêsu Khua dŏ hrŏm hăng ta nanao. Ñu brơi Jua Ñu kơ ta, kiăng kơ ta mă bruă, amăng djŏp mơta bruă ta anŭn jing bruă pơjing. pơjing tơlơi mơak klă, kiăng hmâo yua kơ abih bang mơnuih, hmâo yua kơ ta mơ̆n. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua. Hăng tŏ tă anai, hrơi Khua tal klâo anai jing hrơi pơphŭn blan rơma. Ta juăt lĕ blan Mĭ Maria mơ̆n. Samơ̆ Mĭ Maria hiư̆m pă? Mĭ Maria amăng blan rơma anai, či lĕ Mĭ Maria iâu laĭ jua. Ñu mŭt hrŏm hăng khul, ñu dŏ hrŏm hăng khul, hăng ñu iâu laĭ hrŏm hăng khul. Amăng tơlơi čang rơmang kơ Jua Adai Yêsu Khua ƀuăn brơi. Gơñu iâu laĭ ta thâo laih, amăng 10 hrơi, amăng 9 hrơi, hrơi tal 10, Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh, ta pơprăp nô hrŏm hăng Mĭ Maria amăng tơlơi iâu laĭ. Hăng tơlơi iâu laĭ mơ̆ng phŭn anŭn jing tơlơi iâu laĭ jua, iâu laĭ dŏ čang tơguan kơ Jua Adai, iâu laĭ kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai mơ̆ng Yêsu Khua bluh brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh, yua anŭn ta mŭt hrŏm hăng Mĭ Maria, mă bruă Yêsu Khua, amăng pran khăp kơ Yêsu Khua, pơprăp nanao, kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai trŭn rai hăng ta, dŏ hrŏm hăng ta, anŭn kah ta mơdui amăng djŏp bruă anet prŏng ta. Anŭn yơh tơlơi Yêsu Khua ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Ta tui gưt bĕ, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo hrơi anai.